Mata upo tolu se furu lima. O le whatafuna ino e toma. Wo o mai fo ile a fionga Yehova ia te hau ua whapea mai. Le atali ie o le tangata. Ia e whaasanga atu i le maunga o se ira. Ma wawalo atu i ai. Whai atu fo i ai. Wo whapea ona whetalai mai o le ali o Yehova. Whaauta. Le maunga o se irai. Wo au whai oe mo ufili. O te whalolo atu fo i le ulima i lunga ia te oe. Ma o matua whaatafuna ina lava oe. O te whangaunga o ina o a ai. E whaatafuna ina lava oe. O na eilo ailea. O au lava o Yehova. A wawa ia te oe. Leita tuu. Ma ua e tu ina atu le whanaunga Israelu i le malosi o le pelu. I ona polo lato malaia. O na po foi. Na i ua ile a mi o le anga. O le mele o lo fetalai mai ele ali o Yehova. O te o lau. O te tu ina atu oi le toto. E tuli lo fo i le toto ia te oi. Na ele ino ino i le toto. O le tuli lo ai le toto ia te oi. O te matua whaatafuna ina le maunga o se iura. Ma o wha umatia o ia. O le alu atu iai. A toa ma le toi fo i mai. O te whaatutumu ina fo i o na maunga i o na tangata ua whasia. O maunga, mau vanu. Mau vaitafe uma. E pā uai i lātou o e ua whasia i le pelu. O te whaatafuna ina o e whaavavau. E le toi ai nāu a ai. O na utou ilo ai lea. O au lava o Yehova. Ua e whaapea. O ianu ue lua. Ma o lalau ele lua e whai mou. Ma tou teno no foai. Ai peita i ua ia Yehova. O le mele ua whetalai mai aile ali o Yehova. O te o lau. O te whaia ia te o e tusa malo wita. E tusa fo i malo mataua. Na e whaia i lo ino ia te ilatou. O te whailoa atu fo i o au ua ia te ilatou. Pe au whaasala ina oi. O na eiloa ailea. O au lavo Yehova. Mo o whaalongo ina upu whaiwhai uma ua e whai atu wai i maungo Israelu. Ua whapea. Ua whatafuna ina ia. Ua tuina mai a te imatou e whaima mea e ai. Ua utau tau tala whaasausili ia te au. Ua whaatele ina fo ia utau upu ia te au. Ua au whaalongo ai lava. Ua whapeona whetalai mai o le ali o Yehova. A oli le lalolangi uma. O te whatafuna ina oe. E peiona e oli ina ua whatafuna ina o le tofi o le aingo Israelu. E whapeona o whaia ia te oe. E whatafuna ina oe le maunga o se ira. A toama e toma uma. O le nuu uma lava. Na lato wilo aidea. O a ulava o Yehova.